Ena sala ni kakaburaki ni Viti FM, ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni a dua vata voli toka mai ena bogi ni veiqaravi edaidai. Ena nodaru wase ni gauna tiko ni bogi kei iko, ka porokaramu tiko se na yaua tiko ni noda rogo sere vou ena veibogi taucoko sara. E veikidavaki sara tale ga vei kemuni kece sara na wekada o ni sema voli tiko mai ena Facebook Live ni Viti FM ena bogi vinaka edaidai. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veisemati, kau sa vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni sema voli toka mai ena bogi vinaka edaidai. Na nodaru sere vou, se na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai, sa i koya na yaca ni sere, Na Volamata Dau Veivakacalai. Na iVolamata Dau Veivakacalai. Eratou a lagata na matasere oqo na Cagimodre ni Delai Binovi. Au vakabauta ni sa talanoataki mada yani e dua na gauna na sere oqo ka kerei tale tiko mai ke rawa ni talanoataki tale yani ena vatavata qoka. Bulia ka biuta vata ena veiliutaki maqosa nei Ruveni Koroi Tabuavou Radio. Qori na iliuliu ni matasere, katoni ena Fiji Music Studio mai vei Andrew Saranuku. Na italanoa me baleta na sere oqo, me baleti rau tiko na veiwekani. Da kila vinaka na ivolamata, e? Sa gole tu na gauna oqo, vuqa eda sega tu ni da sa veikilai. Vuqa na gone era sega tu ni ra kila na wekadra, ka dua na gaunisala oqo na ivolamata e veisemati, e semati keda tiko ena gauna oqo. E se tu sara ena yasa ni vuravura cava, ivolamata ena rawa ni vakavoleka tiko mai vei ira na wekamu se na nomu matavuvale. Ia, na italanoa ni sere oqo, sa i koya sara ga na me baleta tiko e dua na cauravou, ka kerea vakabibi o koya me buli na sere oqo me baleti koya. Na cauravou oqo vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ni a dua vata voli toka mai ena bogi vinaka edaidai. Facebook toka ga o koya e dua na yakavi beka. Qai raica sara o koya na goneyalewa mata vinaka oqo. Sa mani nanuma o koya me add friend vei yalewa. Accept mai na goneyalewa ka sa rau sa mai bucina kina e dua na veiwekani. Rau sa mani veitau voli, rau sa mai tiko vata sara ga vata kei goneyalewa. Sa rau mai tiko vata, sa qai mai veisemati tiko na veiwekani, qai kilai muri ni rau veiwekani dina sara ga, veiwekani tabu sara tale ga. Ka sa mani na rarawa ni cauravou ni sa mai kerei tale me sa suka na yalewa ena vuku tiko ni veiwekani e tiko vei rau na rua oqo. Koya gona vei kemuni kece sara na veiwekani, sa qai kerea tu na cauravou oqo me bau buli tu mada na kedrau sere me rawa ni vakananumi tu ga ni nodrau sota ena ivolamata. Na iVolamata e Dau Veivakacalai. Kena yaca ni sere tiko vei kemuni kece sara na veiwekani, tiko tale ga ena YouTube channel. Koya gona vei kemuni kece sara na veiwekani, dua na lesoni levu sara e biuta tiko vei keda na sere oqo, meda dau qarauna sara na tamata eda dau add friend kina. O cei kila, keda na vanua lailai sara, e? Matanitu lailai sara, vuqa sara na veiwekani veisemati, na lakolako o na qai add friend tu vei Nei se vei Momo, o sa via lai bucina totolo sara, wawa mada. Mo drau veikilai vinaka mada ni se bera ni drau cavukalawataka na veiwekani qori. Ia, kena oqo na sere qori meda rogoca sara mada yani. Cagimodre ni Delai Binovi, Na iVolamata Dau Veivakacalai. Sobo, sobo. Ia vei kemuni na veiwekani, rawa sara tale ga ni o ni a sema tiko ena YouTube channel mo ni na raica kina na sere qoka. Cagimodre ni Delai Binovi, Volamata Dau Veivakacalai, e? Votai vakabibi vei kemuni kece sara wekada o ni a sema voli toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Ia dou bula vinaka sara tale ga na matailawalawa se na timi ni Mix Plus ena Fiji Bureau of Statistics, dou sema voli toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Sere qo sa votai vakabibi vei kemudou. Bula vinaka Lela, sere qo sa votai vakabibi vei kemudou, Oli kei Sera e Sawani, e? Melia, dou bula vinaka. Tamara Jones, bula vinaka. Bula vinaka Rupeni. Hey Tom, watching all the way from Samar in the Philippines. Alisi? Sere qo sa votai vakabibi tu yani vei kemuni, e? Lewa ga lewa, bula vinaka, bula vinaka marama tau. Joe Bale, bula vinaka. Steven Ligamamada, bula sia. Dou bula vinaka era sema sara tiko mai na veidela ni nuku mai Saineai, bula Lewa Sarato, bula vinaka mai New Zealand, Salita Devi. Thank you for watching. Tuks na Dranivono, cola vina, cola vina Dreus. Seni Mili Vatucicila, votai vei Susana Tawake kei Sala. Ei, lele. A mosi sara ga vei tagane. E Salamasi, bula vinaka, Varenisese, bula vinaka mai Qarani, Gau, Lomaiviti. Dou qarauna vinaka tiko mai Qarani mai Gau, e? Kemudou dou add friend vakaveitalia tiko. Bula vinaka Rewalai Sandy. Sema voli tiko mai na Aspen Medical mai Lautoka. Ai lele, moce mada noqu mata kamica. Sele Waqa, bula vinaka, bula vinaka John Kumar. E dina sara sa koya oqori na noda sere vou ena bogi vinaka edaidai. Namaka tale tiko mai ena gauna vata oqo ena siga ni mataka. Dua tale na italanoa ni nodaru sere vou, da vakavinavinaka tiko kina vei Paradise Beverages ena vuku tiko ni veitokani. Vaka sara tale kina, sema tiko mai na Facebook page ni Viti FM ena vuku tiko ni nodaru taro. Sauma mai na taro ena biu tiko yani, rawa ni o liga qaqa. Kakua ni vakaweleweletaka na kena oya. Mataka, gauna vata tale ga oqo, ena sala ni kakaburaki ni Viti FM. Kemuni veiwekani dua vata vale toka mai na bogi vinaka edaidai. Mataka.